Ես Գամիշլի ծնած եմ։ Հայրս ուսուցիչ եղած է, անունը Եդուարդ Զաքարեան։ Մենք հինգ եղբայր ենք։ Ես երկրորդն եմ տունին։ Մինա իրենցի, ես հիմա 47 տարեկան եմ, բայց 60-էն վեր, այսինքն կրցած եմ երգեր պատրաստել։ Ուրեմն, 45 ես, 47 չես։ Ուրեմն Գամիշլիէն եկայ Լիբանան, Լիբանան ըսեմ, հայրս ուզեց, որ վանք ուսանիմ։ Օ, հիմա ձեռքդ պիտի համբուրէի, տեսա՞ր։ Ուրեմն տեղս չէր։ 1-2 տարի մնալէս վերջ չսիրեցի։ Նուրբ ձեւով քեզի, այսինքն սահնակը դրին, այո, որ սահնակով օճառի, ոտքիս տակ օճառը, օճառը դրին։ Նորէն Գամիշլի գացի, մինչեւ երկրորդական վարժարան, 1900 թուականը չտամ, որ տարիքս չգիտնան։ Գաղտնի է տարիքը։ Այո, ուրեմն անկեղծ կը խօսինք, որ անկեղծ գաղտնիք ունի։ Ուրեմն Լիբանան եկայ, 4 տարի մնացի, գացի Գամիշլի, 3 տարի մնալէս վերջը նորէն Լիբանան եկայ, աշխատեցայ տարբեր գործեր, հետո իմ տեղս չէ նորէն։ 1971-ին Ամերիկա եկայ։ Ոչ լեզու, ոչ դրամ, ոչինչ։ Ուր պիտի երթամ, չես գիտեր։ Չեմ գիտեր։ Եւ օրերս անցուցի, շատ չարչարուեցայ, չարչարուեցայ, բայց խելք պիտի գործածես եւ ճարպիկ պիտի ըլլաս, եւ աշխատասեր, եւ ճկուն պիտի ըլլաս, եւ պիտի նետուիս կեանքին մէջ։ Փառք Աստուծոյ։ Դժուար էր այդ փորձառութիւնը, հրաշք։ Շատ, շատ կու լայի ես իրականութեան մէջ։